Azul, azul, bɣiɣ ad awen-id-ssekneɣ kan ttṣawra-agi d-wwiɣ xas mebɛid ɣef temnaḍt n At Ziki. Usawen-ina qqaren-as Wannari, d akkin i ukessar akkin, d iceṛṛufen n At Ziki, anda tella la main de Faṭma, akka tettwalim i tlemmast. Umbeɛd ar d asawen akk-ya, dihina d Tizibert, d amkan umi qqaren Tizibert. Newweḍ yiwen ubrid ar dinna, yella même un reportage i Kabylie News Télévision ɣef Tzibert, anda nerza d kra n yimdukal akkenni, i ufit ttsellimeɣ. Bien sûr, voilà, c'est la région n At Ziki. Umbeɛd tura, ad neṭṭef xas ulamma mebɛid, aẓru n Ṭṭhur, atan uẓru n Ṭṭhur, amek i d-yettbin ar tama n Buzgan, surtout di tudrin-agi ɛlayen. Umbeɛd akkenni d Iferḥunen, ruḥ akkenni, Ɛin Lḥemmam, voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.